L'ufficio voleva tanto to spray maple. Allora lo sentito Ekalesia. We're going to start our Bible study tonight, 7 o'clock. Well, it's 10:11. Thank you for being here today. Thank you for making yourselves available for our Bible study tonight. This is another important part of building our faith in God and working together as a church to continue to equip, edify, and exalt the name of Jesus Christ. So thank you for being here tonight. Let's prepare our hearts. Let's all stand. So now, holy day, the road to Yahweh is true. Holy
Sia, o tato
And everybody say, Amen. Amen. God is good, church. All the time. Hallelujah. I tell you, to him only have no tattoo my foot. Oh, say amen. Hallelujah. Hallelujah. Marola vai fa no si pe ese team na one malo. O ma na fa le tua o le ma na ele fa le me a o no fa le tua tato. E to la nino no pesquisero ma ave vi na le tua se na. Ma lo va fa ma lo si ne ko ya o le vi la va fa le tua. After for le tua ya o lo va na tu ma dia le o to le pu le fa tua ma lo va fa ma no si. Alo lawan baba ai mau fi malo tua un tam tato telo taimi le o tato taimi ane baba ai mai yes na fu tato tamai man e ai lavas taimi mai mau ai mai sin tato mai fail nga luenga le tua ai malo lawan fa malo si tato Ekalesia. Thank you for being here tonight, for all of our church family, making yourselves available for our Bible study tonight. We know that this is another important part of building the body of Christ, building our faith. Ministry is not meant to be done alone. Say amen. Iron cannot sharpen itself. Iron needs other iron to sharpen. So that's why we come and gather every Wednesday, every Saturday, every Sunday, so that we can build our faith and continue to build the church and the kingdom of God. Say amen. Yeah, all of our open tato series in tato to spire nepo fast foi la tom fire na my tato live stream. Thank you for those of you tuning in our live stream tonight. We greet all of you in the name of Jesus, wherever you're watching from. Thanks for tuning in. We pray that God's word will be a blessing to you. If I must so swadi masamia sumalia ya oto umalava lo mata mai ia ngai fa openga ina foi oto ai mai sele fa sia ino tato fa tua fela me lo ia ona ngalo tasi matato lumo le tua. We're all one body before Christ, so let's just continue to pray for one another and continue to sharpen each other, encourage one another through the word of God. If it's alone to upafa fa upasful tasi ngata mai fa upasful leono fa mole lava fa ya to to spire ne afiafi mana su fa tasi. Ephesians chapter 4, we're looking at verses 11 through 16. Today we're continuing our series. We're on part 10 of our Sound Doctrine, a Pentecostal Perspective series. We're now on part 10, and we're looking at the church
and its mission. The church and its mission. Olo fa open tato series ole o mta upu fa vai lei ia o se vava ainga fa Pentecosto le tato wo vai ngo sfulu tato series olo tato taltanol mta upu fa pea ole Ekalesia malona Misiona. Ole Ekalesia malona Misiona, the church and its mission. We're continuing that series tonight, and we started 2 Wednesdays ago. We looked at part 1 of it, which is the church is the agency of God through which He makes disciples and builds the church. Sa tato vava aina ya solulu yofto matu mua le mafu angole Ekalesia ina ya tato watu fainu umama so Yesu Keriso le so ni tangata po so seisi au so Yesu Keriso papatiso atu ile swafo le tama le alo malenganga pa ia o le vanga mua na Ekalesia solulu so waisa tato taltano lisia ngale Ekalesia o le tato o mai faatasi fausia leisi amen le fameltu se e pero awone tu ole o mai faatasi e winga il tele nofo il fale a solulu la sa o me faisa uninga i lango lava nole e o mai il tino ke riso po le ainga le atua e fausia leisi we build one another langa ele puna e maaile u amea i leisi u amea le winga la nofo il fale ele ke ia maaise u amea e need leisi u amea le winga sfanka we need one another. We work together mafuta fatasi le nganga o mai fa malosi leisi va ai tu le aso e wala talata le tu afirma Yesu Keriso e le ale afirma Yesu po tato matai o le lo tato fa malosi pele ngalwenga le tua so ai si fa pele na ke lokun fale lo tu fa ilo atu yati o ele ai na fa Yesu le Ekalesia ini tato o mai fatasi fa ile ngalwenga le tua fa fatasi nga pe wa vel fa mai le mal excuse no fa le si fale ai le wo mal fa mai tau na to o mai fa nga renga le to langa le vala au la vale Yesu Keriso au lava ne tu o le o mai fatasi o le ava no e mafai ona fa malosi le isi ya matato va ai mamau le aso ya e to afio mai Yesu Keriso au le aso la ne o le atato vai le isi va ngo le Ekalesia nga le fe fisilinga o le ale au nga le Ekalesia. Why do I come to church? Why am I here on Wednesday? Why am I here on Saturday? Why do I need to be part of the youth ministry? Why do I need to be part of the women's? La me fa ya maftanga ese io le afo lona nga pe ona me fia tama fa matala to le Ekalesia ele o se me na fatu langa ina se tangata utato malam na mole Ekalesia ya o Yesu Keriso o ia na fatu ina le Ekalesia. Amen. So when we look at the church is not a man-made organization. No, the church belongs to Jesus Christ. So Jesus Christ says He is building His church. Peteru o ilungo le papale e fawaya lau Ekalesia. O ile fa le Ekalesia o Yesu Keriso awalawane ngalo ya atato o mai ele o se Ekalesia midway ele o se Ekalesia se faifeau ele o se Ekalesia le Assemblies of God o le Ekalesia Yesu Keriso melana po le atato o mai ele suia ya le Misiona le Ekalesia o le fausia o le malo ale tua. We're not building a man's kingdom. We're not building a name of a church. We're not building the assemblies of God. We're building the kingdom of God. Mena telo temis falonga fertula utala au mat foi ma angel le ala fin ngalo le tua o ai le fai tu lai mai ele sui ala le Misiona le Ekalesia o le atu fai no uma so amen. E fa pena foi la tato au ngale o mai ke of silingia le el me fai ngei mafkankinga le el me o ke alo el mafkang la kolvo le me ka wena solulu le me ka mai so fai au la skonga i fongo kalo le me o ku ai le mafangfanga lo fale mal le kelo isimia au ke sau le loku la sa o mafu anga ia langa fai Yesu Keriso le Ekalesia ia fai ma au fai ngaloenga e o atu talai tala lei ia tumu le langi i tangata e wa manu maloina say amen. Ai leo mai nofnofo le mai no fa mafanfana no fonse tu no ai tato ngaluenga ai tato mtafayoi o le la tato vava ai fai upuia o le fai upuia na tuse apostolo Paulo i le Ekalesia fole fa vai nei Efeso o le Ekalesia le Efeso o le la tu ia lona tali fa le nganga le Timoteo fai ma fai au o tu sila le o lo tama fai apostolo Paulo e fa tu langa le fai mo le Ekalesia le la tato fai tau wai nai mauia so we're going to look at it, Ephesians 4, verse 11 through 16. Efesolonam tau pefa, fai atu elo tu spaia manail tato fai tau wai fa mon mole, il tato tu Samoa,
Ia na o faita watulia tato ngana whapetania. Ephesians 4, verse 11 through 16. A whai o mau wala mai vi ia le tua. Ia tato faita o mai ai. Ia. Na ia tu ina mai ui ni se whai ma apostolo. O isi foi e whai ma perfecta. O isi foi e fola le kara kere. O isi foi e whai ma leo leo. A toa ma hoa. Ina ia wha ato toa ina ai au paria. Na to te whai ai ni ngā mena a auna. Ia ati ngā ea ni tino o Keriso. Se ia tato o atu o i tato umalava ma le loto matasi i le wha atua tua ma le iloa le lei o le amo o le atua. Ina ia whai matangata matua ia oo i le fua o le ua matua e te tau ma le tumu o Keriso. Ina ia leto e tama ni tātou o loo whelafua ina e peo peau, ma wheawea ina i matani o tāuku, i le pepelo o tangata, i tō mawhiti leama o taunia e whaati e ani. Aria a mio whamao i a ofa, ia te suku i tātou ia te ia i mea umau. O le ulama ia foi o Keriso. E mai a te ia o na tupu o le tino umalava, o lo o whaatauina ma whaasorina i ua umalava e tusa mana wena i le fua o le tino taitasi. Ia iu ina ati na ele tino ia i le alofa. Amen. And he himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers, for the equipping of the saints, for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ, till we come to the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ, that we should no longer be children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the trickery of men, in the cunning craftiness of deceitful plotting, but speaking the truth in love, may grow up in all things into him who is the head, Christ, from whom the whole body, joined and knit together by what every joint supplies, according to the effective working by which every part does its share, causes growth of the body for the edifying of itself in love. God bless you in the reading of God's word tonight. The third purpose for the church tonight, if you're taking notes, is to be a channel of God's purpose to build the body of saints perfected in the image of the Son. I'll say that again. To be a channel of God's purpose to build a body of saints perfected in the image of his Son, Jesus Christ. Ole mafu angalon tolo le Ekalesia whapelon whaupuina ia avea mahala ole ati na e ino le whapotonga o tangata pa ina ia ato atoa e luma o le atua. Say amen. A whapopu o le isi au ngale Ekalesia e fausia i o langa whaleanganga ale Ekalesia. E fausia i o langa whaleanganga o tangata pa Loringa o le isi e tamawhai atu e tā ua leo atu e manu malo tangata mo le li malo na malo ai o le isi vaenga tā ua e le malo ngau mai le aku e le me whaia. We win them so that we can build them up in the faith, and then in return next week we'll look, then we send them back out to continue the work of Jesus Christ. Le winga Stefan Talanga umalona malo langa lisi le mele o tato vavai tele o tato Ekalesia me se fai au na pone e tato fia tele pe avavai atu o tumu halau. E fia foi fai au pe avavai atu vo lua pe tolu lima si e fai meo tangata o fia talia ina Yesu e pe o mea fia le Ekalesia o isi mea fa pe o fai longa ia e ilo ai le ilanga launga le mea uma a mele tam fai atu au nei ngalo e le ona o le tatalo le o le faola tanga ngata ila ia e iaile ngā luenga o le fausia o le olanga whaleanganga ina ia ato atoa i tangata le luma o le atua. Wai mantua o le taimi mua sau tangata le whaolatanga o le pa pepe
pepe lona whātua le tamanindi lona whātua tusa le fau i le whātua pe lan tam whaitu tani o le whātua o le mea tauna tupu maola o le whale tonu le vai e umalona manu maloia tamaitia po tangata italia le whaolatanga ianga kua iala ia Leise ngā ruenga whai ai pe whalongo tele o temi o te whai atu tangata ia, wawa ailo tuspa ia, wawa ailo te talo lo maftanga te talo tolu, wawa ai se lotu e te lotu iai. Nango lisi ngā vaenga ka au le Ekalesia, lango le loku le ke saufo i neipo o le fausia o le whātuatua, o le whaupenga ina o oi le whātuatua, ina ia avea oi matangata ngā lue i le whina ngalo le atua. Pe on tam whai atu le Ekalesia, le se Ekalesia o maintangata nofo ai. Now, I listen me fire. No, as a people in a body of Christ, we're called to do the mission of God, and that is to win souls. E ila le mele no falongo families tangata ya. Saulo fautanga if na olo also vave ya lo kala le. E manga ia le sangisangi ma le fia mana o ya lo fai melea ai aone ingalo langa e tauna nofo ilalo maha o ingalo no langa langa le mafainga e alu watu e talia e ka la ya ku Yesu pe a feki le malam lama I maka upu silsili o le tuspa ia ai mai se foi Yesu ke riso say amen atato baba ai o le ala vision o tato Ekalesia o le vision o tato Ekalesia ina ia I loa Yesu ma fa I loa atu Yesu I le lalo langi atoa say amen O tato vision, o inga mantu o tato vision. Kako kong mangku atu nei a. O tato vision, o le vision o tato wa Ekalesia a fasili. O le ale vision a midway, ina ia iloa Yesu, mafa iloa atu Yesu, ile lalolangi atoa. Say amen. O le ale vision a midway, ina ia iloa Yesu, mafa iloa atu Yesu, ile lalolangi atoa. Amen. Ko sa kasia, o le ale vision a midway, ina ia iloa Yesu, mafailo atu Yesu I le lalolangi atoa. Kuso le whaupunga ngā, e sa uma ele e loa Yesu, whawhentato e loa Yesu, e loa Yesu I lea fionga pa ia o le tua. E mawhaila ona I loa Yesu I lo sau le asolulu. Mea na a whalongo whai atu le whaifi au, wawa ai le asolulu, whaava no so taimi, ke loa meo ke pisa so ai. Lango le isi le vahenga taha ua le Ekalesia, o le a o ino le upo le atua, ina ia tato I loa a tili a Yesu. Say amen. So that we can know who Jesus is. E aua lava nei sau seisi tu atu I whape o le kusi lea e mawhainga I loa Yesu o lisi lea kusi ngō whaikawa I lea. Tasi lava tusi wa nao lea fionga pa ia a lea tua. Awa nei tato o mai tu atu I hao atu tato poto ma tato wata mai. Wa lava le upo lea tua I eile mana e mawhai ona fausia ia tato o langa whatu atua. E lai lava sisi mea na tele o taimi whatu tele o taimi tu atu I awa nei ao sisi mea lava le upo lea tua. We're not here to entertain people. Amen. E leo mai tato e whawhiawhia tangata. Nanga tau whailo tato e whawhiawhia tangata. Ke lon me kupu. E leko whiawhia loka ngaka ia, le ngā ia te oe. Ke awa ako leko loku. La mele tam whai atu ai. O le upo le atua aisia. Nanga I paule me mawhai ona mausali ai lo whātua atua. E mawhaina e tu mau ai le whātua atua ia Yesu ke riso. No other book but the book of the Word of God. Say amen. Wela na tele o taimi ai whalongo whai atu soa le asolulu, leisi vahenga tāua lea whai taulo upuma te talo e lea unoa. O leisi la mea lewe wawa ai atu e tele o taimi, ai tu atu pele tato kālenga. E paua ia sauninga ia le tamwhai au whataua ia auto le asolulu, le tae au le astonai, ia mal tato sauninga le sa. Awalang na whataua ina lang peo tam whai atu, e paua ia ki e lua, e whaamalosia ilo o langa whale anganga, o le upo le tua, malo te talo le anoa. O le te talo le tua, e le ngā le kaimi mko anida i ose mea. Nanga elis ka ngaka whako akulia i lalo no whalonga kula hoki. A mele kam whai koe, ka kalo le angoa, lungala lor savalinga le leipe, so o le alawa le me kula I mai, ia e tō anga tatalo, tō anga whai taulo upu, say amen. O mela le whātau ai a whalongo whai atu so atu le asolulu, le astonai, lango mea ia lue whai le asolulu, po le asolulu, a o ina le upo le atua, tae au le vave au le astonai, o le tatou maftanga te talo. Mela nata whaamalosi atu e, whai umato poka lami le asolua, le asongafua, whaangafo le askofi, whaangafo le aswhanaile, ai vava ai aso ia lua whaamolmole, ia whaavanoa tatou taimi, ia whaataua ia oto, le whausia ino tatou whātua tua, e ala lele au au ino le upu, ma le tatalo ele au noa. Pal mea ngai malosi tatou. Ok, whai atu nei ate oi, e ke malosi pe e ko angai whai tau upu.
Ya ko anga mai foi lang kuspa ilang pe mele kam faya tuai. Le ele se si me ele fa pe le foi le house tato fo ai ke fa pe lang la fim nga coupe no. Lang ele ka hu me ngai ni mo le tua. O me ka hu o le fausi ino lona ekalesia. Amen. Is to build the church. And so when we look at our vision or to Sautasial Tato vision or our vision of Midway, ina ia iloa Yesu mafailo atu Yesu ile lalo langi atoa. So lela number 1 ina ia iloa Yesu fonotalo ai mai se foi la untus paia. Ai ele ngatalanga inga o le vaenga long luo Tato vision ia failo atu Yesu. Le winga ia le si vaenga ele ngo le sau so ia so lulu sau ia sko ngai sau le sa ai le ska ku ngaluenga faia o tatau on Tato atu tele tangata na o mia Yesu. Tele tangata na o mia Yesu. O le afao penga ina la leo oe. The reason why we equip you, the reason why we empower you is not so you can look like Superman sitting in the church, but so that you can go out and use those tools to bring more people to the kingdom of God. Say amen. E faunga ina meia o ina tu ina ye halu atu ma faunga e to e badu malo ai sisi ananga. O le lu ila mo e nei afiafi. When was the last time you led somebody to Jesus? Well, I'll tell me muli na e tai mai tangata fo ya Yesu. Silang alo sa ngalwenga nga lang elis nga kay manato ayang au fai au. Ayang au le au fai ngalwenga. Ayang au sui fai au ay nga ki akongo ay nga au no. Ele fa mai Yesu ay mela o nga fai au nga lo fai ngalwenga I o ato fai no mamaso ole ai. So se tasi e talitonu ya Yesu ke riso le ala o mai nei tonu le asolunu asona e fausia el to langa fale nganga ina ia toya o ato fatino le polo ina silsile Yesu. Mena fa malosi ate oe langa fa na wai ma moisi ma moi we fa lo tala na e fa na wai ma moisi ma moi le winga ita mai o tatulam e o atu o to su e mai tangata au mai se wo le sa au fo ye te fefe langa ele fa mai Yesu e ke alo ya o tangata ina ye lu mai no pa wa me au mai se fa lo lo po le tua wo lava le po le tua le pe fa te tolu yai e ma fa yo na fa o le tangata na al mele tam fa ye toi au mai se wo invite a friend. Te loa lelo I sunga ya John, te se mina tua tua I stama fōle na talia ina fa ola tanga. Ai o lisi vaenga le fa atawa, le fo su mai ya Susana. Tol mea le te leo te mi fa onga I tato live stream, le fo lo mata tanga tai. E leo fa onga mo kangaka pa ye tato Ekalesia ye le fio mai, no. E leo tūlanga na, o le fa onga langa I tele I o nganga fo fia mata e mawhaino mai fa ola tanga. O le awala foi la le se o fa nga tua Susana na su mai foi Susana sau mai a Samoa tuli mai son tama o ai foi o fetu ao e su ele Ekalesia fu mai su e foi mele ia ia loku le e o ke maka e o ke fialo e loku ia ke le fa yakula se viingo se kangaka no le fa yatu o le ao nga o le tato watu ta la ile tala le su ke riso ai le la sa moi foi John of sile ku ya John fa venga e mo fa le fa menga ka alo ai lunga Facebook e o vava ai ku ka ko saunga. Femenga vava aya kulol kako sawinga maka kasia langa maka femenga nganga maka nga yailo maka nga duele nganga le tua e ka kawa nga sau lenga sau ya su e ya kamal address sau ye ngofo ya le wa faula ina ya o le vinga fa fo le tua ke leo fa yaku kako ke mika ni meka ko ke fa ya no o mea lava tato mita le tato I loa le tua ai lela o tai mai foi John lela o sau foi John tai mai alo na ainga o te loa lisi le vaenga tau mela le tom fa tuai I tatu fa mal no se kele ka ngaka le fia ngao le nga lala I le fia ai mal fia inu le ame tono le tua ai lela o tofu ai tato ai le tato te le o atu tala ia tu mafa ilo atu istangata. We need to go, church. Taimi o le tato o, kaimi o le au mai, lefa mai tuispa o le saito le o sina tele tangata mna o mia Yesu Keriso. Ale problem, lefa mai Yesu, au le fala lave, eto e titi lava le au fainga aluenga. Ele kele le au fainga aluenga. Ale ke vava aya kui, o ko se ko kele kako. Langa o lefa mai Yesu au fainga aluenga, au mau kofi, no. O ka ngaka umai kai kongu ya Yesu, o au fainga aluenga nga Yesu. Melala avava ito anga kofu matato anga fapeka I lima o maka ngaka kai mai ka ko fa tanga o ka ku kele o fa yaku se kumo se fale o le fa yaku o le kumo le malo le tua e kele awala vangi avse se ke fa pe wala o ma fo fa fa o kumo la loku no ele o sa loku o le loku Yesu o la na ia kumo le malo le tua ia ngale Ekalesia nei ia nga o ma o fina ngalo le tua o le watu to a mai tangata to tele fingalo Yesu.
That's our vision. Our vision is to know Jesus and to make him known. To know Jesus is through the Word of God. It's through prayer meetings. It's through our Sunday services. It's through our youth services. It's through our women's services. O maftanga tamai fapitoa mo tama uma. O maftanga tinai fapitoa mo tina uma. Melana o te whaiatu I taitai o maftanga ia. Awa lawanga I kelingi pokalami. Awa fwinga I kelingi siva. Nang riska nga kafua loku al kange siva. Hai aile loku ni kausanga akoa. Amele kam fai ku awa koe fain siva kele. Walawa lupo le kua. Kau loko lupo le kua. Paunga me ku mau. Melana ase vava ai me wo ko le keling siva ya family aku o lava nga kami nga siva ai au le kami o mai lo fainga venga le tua a mela tam vai atu o la o ngala maftanga tina maftanga tama e fu au talvo o mea o mai e nga lu fa atasi mo le fause ino fa tua so ai fesili la le taua o taua na o taua nga maftanga es el maftanga fa now o taimi e fa e fo ia tato o le worship team e au ngala to o au fainga luenga o ki a kongo e pofu uma tato ma me alofa es e vava ai o me alofa o mai e nga lulue uma mo le mafu anga tasi ia fausia ai tato o langa fale anganga ia mawalunga ele vinga o le tua tolu fa mai tuspa ia a e si itia Yesu o na telele o tangate a wina mai o ia As you lift him up, he will draw men unto thee. Melana ai vava ai atu loa lisi va engo tato o le tato mission le mission statement le Ekalesia o tato I le mission statement le Ekalesia tolu a upuna I whaongaina I le mission ina ia whaopenga ina ai ona tangata mo ngā luenga o malelei le ngata I lea hatina e ina le tino Keriso tolu si itia le swafa o Yesu Keriso. Esa le vision, esa le mission statement. Mission statement whapea ina ia whaopenga ina ai tangata pa ia mo ngā luenga lelei uma, lua, ia atina e ina le tino Keriso tolu ia si itia le swafa o Yesu Keriso. Say amen. Tolu au putaua, whaopenga ina, atina e ina, si itia ina. Say amen. Ai manatua opuna e tolu wei loa le mission statement le Ekalesia. Mua whaopenga ina le Ekalesia. Lela la tato e vava ai let's read it famei fai upuna e suma tasi famei na utu ina mai foi nisi e fai ma apostolo o isi foi e fai ma perfetta o isi foi e fai ma fola il tala lei o isi foi e fai ma leo a toa ma ao ina ia fa a toa ina ilea le au pa ia me mo te fia vava ai atu e famei fai upuna e suma tasi na ia tu ina mai o ia Yesu Keriso Na ia tuuina mai. Verse 11 says, and he himself gave some to be apostles. I want you to underline he himself. Because I want you to understand, o le Ekalesia, o le apostolo, o perfeto faifiau, ele ui me ngofol kangaka kofia ia. Alefe mai, o Yesu na tuuina mai e ia apostolo perfeto faifiau. Ina ia fausia elona Ekalesia. Mea mua la ia tato malam lama o kofi o faife au o kofi o ki a kongo isi kofi fapena o kofi nga e ke le ngofo e fia nga o yai e ke le ngofo kofi e fua oe no o le mea kako vava ai e yai le fasino manga o Yesu Keriso e yai lona aia tatau e vala au wina itangata aisia nanga o ia hona le Ekalesia e le pule tatou e le pule foi tatou le vala aua le tua po le tofi e tu mai le tua mo tatou a e pule Yesu Keriso Lefe mai na tuina ia. Na tuina mai e Yesu. Jesus himself gave. That means that we don't sit around and decide, oh, I want to be a pastor. We don't decide, oh, I want to be a prophet. Or I want to be an apostle. Kele me ngale ukupungi. Kele yo kangaka wangofo ke afa me o yo apostolo. Ai lai mase loku ngalu faku. Afa me o ia profeta ai le lona nanga ese le nanga pa ia e no fama fa mai o ia le faifi au na la kula ia le umia lua ko ka usanga ka puni loku aisa nanga leo se vala au le tua o no fa ia ma vala au ia ai le fa mai kuspa ia o ia o Yesu Keriso na tuina mai e ia nisi fai ma apostolo nisi fai ma profeta nisi fai ma fai evangelia nisi fai ma leo ma o Yesu Keriso o ia le na tuina mai ai leo se fina ngalo po se loto se tangata Nela na ia tato fai te lawe tangata I no fai au vaso lea. Ai o lisma singa wa apostolo. Ai fai au ngia.
ai le lo le o apostolo le senga luenga fengo fie. O me mo felo perfecta, ele o se me ulo ngia isi. Ia kako fai keke langa lefa mai, ia awangi fe la flafa I tato, ia tato fai tete langa e ai, e mai pending e o fai se ekalesia, e ai fai fi au popolo. Ke le fefe fai aku, langa ole ke ku le opo le atua, ke le ku se pule se ngangaka, o le pule le atua, le fa mai tuspe, e ai kangaka popolo. E ai kangaka e o mai e fa lilo lilo, fa me mili lo pa koma fai aku ia ke o i o le ama lea, ai o mai fule aka, e le os kangaka o le atua, ngofu ai ma filfili ia. A le fa mai kuspa ia, o Yesu ke viso, o ia e ana le Ekalesia, amen. Mantu oi fo le Ioanes fun limas fulono, fa mai atala Yesu, e le I tau filifili au. A o auna, na filfilia o tau. Me langa awane I tau muli se tangata e sa umwhapea, o auna apostolo, o au perfeta, nga ngofu au ke, ia kako fai keke. E ilis ka ngaka fa me o whalongo, so feka lai mai Yesu, amu ia ka ngaka uma. Ai vava ai Abraham, pe ngau le limba haka mi nga feka lai ele to I Abraham. Ai saule ka ngaka fa me o whaafe fia nga feka lai mai le tua. No, ia tato fai tete. Ia tato vava ai wha leilanga o iei foi ka ngaka. Le ua whao ngā foi le Ekalesia e whai e lako me pepelo. Ua whao ngā foi a kofi on whai fe au mal perfeta mal apostolo e whai e lako me pepelo. E wako e au fua kupe ka ngaka. Nga ole ia ki e ka vale kaungkama, ngofu whale kaungkama, ai laki ngā inga le Ekalesia. Ia kako whai keke lo se upua o le opo le atua. Mea lana te whai atu ia te o ia tato matahala. A wale ngofu wafa alonga ka ngaka nga lefa mai o Yesu, o ia e ona le Ekalesia, o ia fo ia tu ina mai tangata e tai ina lona Ekalesia. Say amen, church? Iwe malam lama iai. Le o te le whapea a whaalonga mai se whaiwhi au mo I mai le atua, leila se me ke pone fua. Al whaiwhi au le whao ngā se ia whingalo le atua, whaiwhi au la ngā kwhai atu ai. Ia go whai keke, e le urangia le atua. Se isi mai umal vaso lea. Aia ko whai keke ngā luenga, e leo se ngā luenga stangata ngā luenga le atua mamana, amen. Ke ofua. Pe ona o tam fatu tele o taimi ma umalo to lo ma taimu mua ele ai se ma lo tonu ma fa pe ona ma fai fiao. Le se ele tule matai fo e ma ua ele se mena ma o sa ili no. Ngofo ama ua fia ma o fa me fo kala se o to lo ia tia. Fa me ele fia ngofo se fai fiao. Fa kula me ele fia ngofo se fai fiao. Ya langa la fo malam lama o yo se tasi o la fo o fa na po alo fai fiao o ona ma tu fai fiao o I lo fo ele ki nga ingon nga luenga. O I lo fo ila ki nga ingon nga luenga. Ila o aya kus fai fiao. O ula ke ngofo mo fa pe se o ke ngofo ka nga kai fia kuli kofi la. Langa leo se kofi fai ngofi e. E leo se nga luenga fai ngofi e. O alanga makalia ngei al kofi lea langa le vala awa le tua. Langa le ko ilo ele ai se ma poto ele ai se ma kamai ele ai se ma ilo fai ngei mea awalang ma fai ngei mea langa a sau le vala awa le tua e fa openga ina fo ele tua ma tau monga luenga ia ole po moni la fa ki o e o foi la fa sa mo ko ilo la ma ko ki apa la vale ko fai fa uskaini ai langa le ngau inga ia malama Ola ngau inga ia malama ola ngau nga ia but o te whaftai lea tua langa o ke le wha mo se ngaka o lea ke whalango le nganga pa ia so ani mai ale nganga pa ia ia le si la fia na ia o matua ia e foi na ia o antis ia ele I loa ia uka ukala spa Samoa au kupu ai whafkai lea tua o lea tua ke leo whakula awangi whape leo mika foi whaifi au no leo ki whai aku onga le moli mau mo le meo le alu na wha walalo ai whaikalia Yesu e sau e kufi oe e whaopenga ina fo Yesu oe ina ia whai e ngā luenga uma mena na whatu ia te oe au te manatu mama ia te oe au te manatu whaatau vaa ia te oe Nanga leo sau lea tua vava aini tangata ato toa o lea fia vava ai lea tua tangata lea avanoa Tangata e whapea Yesu e ui lava le atoa ai o te awa noa whaia lava lo fina ngalo. Mea ana whaftai fo ia Pastor June ia e ngangu pele ai langa o lea nganga pa ia ratu ai ngalue say man. E tātou te le popole la fo ilona matua ai lea vava ia to e tala voua ono le fina ngalo lea tua. Mea ana whatu ai awa te manatu whatau vaa ia te oe vai o ia apra amama sawa o ka se matutua. Ai na whao ngai lea tua. Le tupu lai titia leo Israelu e valu an tausanga, tupu leo Yosia. Valu tausanga, ai whai matupu o le nu o Israelu atoa. Ai sea, pule ale atua e lana vala au. E leo vava ai mai le atua e lo matua polo lai titi. Pawal mea, avanoa.
ia whaavanoa lo tangata, ia whaongaina I le atua. Pe leilo tautala pe le ai, au ke vava ai meanga, vava ai le atua le vala awina o say amen. Mena te vava ai le whamea o Yesu na tuuina mai, e lei whaia e se tangata a o Yesu tu mai ise whai ma apostolo, o ise whai, o ia pule le vala au. E ofo e lai me alofa I le nganga pa ia, a e whai tau, e fia me alofa le nganga pa ia. E iwa me alofa le nganga pa ia ngai sal momoko ni to sfulua, a e whai tau lai ai. Whamei, e matalasi me alofa a e tasi lava le nganga. E matalasi fo I whaiva a e tasi lava le ali ia. E matalasi fo I mea mamana a e tasi lava le atua o le na te matuanga lue I mea uma I tangata umalawa. Saulo le ia lisio o mea alofa ese. Ai saulo malfai upo e sul matasi whamei. E matuanga lue fo I na mea uma e lea lava nganga e tasi o loo tufa I tangata ta I tō tasi o ia malana mea we whaalongo. O lo o ile tufa ina o le nganga pa ia so e fo ina me alofa le nganga pa ia ele ke ia ngofo e mai fapea ma o le me alofa le no o le me alofa e pule ale nganga pa ia po ai ka ngaka e ku atu ai a fai o le me alofa o le fai va venga o le me alofa o le fa malolo o le me alofa o le upo le malama o le upo le poto o le perfetanga o su engo nganga o nganga ese o le fa matala ino nganga e pule lava le nganga pa ia. Nenga o te whai atu ai, anga lue mai lo se tangata I songa mea alofa mai le nganga pa ia. Aua ke mangaku le vai o le kangaka nga. Ai e manatu, o le pule le nganga pa ia, ua whaonga I tangata na. Say amen? E langa eis kangaka wakau mumusu e whaonga mea alofa. Wakau fefefe whaonga. Nanga loa manatu I lona tangata whaatau waa. Ai awane ngalo ia te oe, e pule lava le nganga pa ia. A whaonga fo le nganga pa ia se kamai kiki poskeni kiki, e pule ale nganga pa ia. Na e vavai fulkus pa ia, e o ai mangu nga whaonga I le atua. Nga o whai kau le mangu nga o le asini, o ko I loi kala. Whamea, whaatau tala I le atua le ngay mangu. O ofo le sasa so o awea, fulia kwa le mangu whamea, la songa sasa I whea. Wa ia kwa o le kau se whea, ku oi o le angelu le ku mai pelu luma ia Au whaonga I le atua. Si menga whekwai, e leis kako pule, e pule ale aku a fia whaonga I le atua se mangu e sau, e wheka ngai mai a kako e whailo, mai kako sema kako lea, le anga, e pule au ale atua. E le kasianga, o le asing kaukala, whaonga fo le atua le ia, nga folo ai, kalwai longa le ususkai. Ai whaonga I le atua. Ai lakwali ave sao me le fi alwai, pule ale atua. Wai lo foi, oila kamalenga pisa o inga ua, o te atu pe teu Yesu whaatolu, whawhiti pe teu whaatolu, ai kangi no malea. Mai pol mua pol koa, olea. Ol mua poa. Ka kangi lo le rooster, o whaonga whamea, o kanyanga kangi inga vini mai mo whamea, o nga mana tua lo e pe teu. Le tala Yesu, wewa ai o ai mangu whaonga e le tua. Mena le tamwhai atu ai, awa tato manatu mama. E pule lava le nganga pa ia, pule Yesu Keriso. Nanga le foi whamelkus pa ia, ma whaifo e le atua o na whaonga ia, mea se tulo vale lea. E ka uvale ai ka ngaka, pupoko. Mea langa o ki whaku iake o e langa, e leka, e pule ale atua. Mea nga au ke mangaku whakau waa iake oe. Awa fo ke whaalongo fo e kala iska ngaka. Me nga whamalosi atu fo e meis fo I tātou ngā li, whamalosi lo tō lua. E awal ko soi lalo lo ko lua, say amen. Whamalosi iai. O ka ngaka le atu e whaonga ina le atu, amen. I e tautanga iai, ma e whailoa atu ai, langa e tasi uma tātou lumo le atua, e le ise e manatu le whatau, e manatu whatau wa ai le atua, amen. We are all one before God. So understand again, we're going back to that point. O ai e whail whiwhilinga, o Yesu Keriso. O tai uma e tonu le Ekalesia, ia tō muli a whai tō ese mane Ekalesia o su e sisi loko wai, su e whaaleise whai au a wala au ina I le atua. Au ke muli ska ngaka e whawhiawhia ia ke oe ma whaole ole ia te oe. Nanga e kai mea umai kupel whai au ngā le koe wakulose mea ia oe. Nga e kaila ia. A ia wawa ai ka ngaka le kui le upo le atua. Langa e paule le ki le tātou te iloa ai, o le whaavai ale ta siwana o le upo le atua, amen? So le lau tātou whaitau mea mai nisi whai ma perfeta, e nisi whai ma, e wha mei lol tala nā. Ina ia wha atoa inai le au pa ia, lātou te whai ai le ngā luenga a au auna,
lua iati na ayaile tino o keriso, for the equipping of the saints, for the works of ministry, for the edifying of the body of Jesus Christ. So here, ole upunga ole fa'ato toaina, which is good, because instead of equipping, the Greek word is actually perfecting. Okay, you know that word perfecting means to make perfect. That means that the purpose of the church is not for perfect people, but it's a place to perfect the people. Does that make sense? It's a place to build. It's to make them complete. Le femeia, ina ia fa'ato toi, e folinga mai le ato to tato. Taimi mua te talia Yesu, taimi mua te foma il fa'atotua. Le feme ele atotua, e feme le ngala le Ekalesia, ina ia fa'atotua ai tatou. O le fsilila, o a me fa'atotua ai tatou, o lupo le atua. O le almele te fa'atotua, o lo fa'atuatua. Nanga auna I ngalo ia te o e le mawhai o na sausisi le atua pe ale aisea fa'atotua. Faith is the key. The only way you can come to God is through faith. So what we come here and we're equipping and we're perfecting the church, it's not to make them perfect saints, it's more so to make their faith perfect. E leo le fa'atotoina o tātou tangata, au le fa'atotoina o le tātou fa'atuatua. Langa lupo moni fmaitus pa ia, e le ai se isi e atotoa. No one's perfect. So there's no way that the word can contradict and say to make you a perfect person. No, it's to make your faith perfect. Because it is with faith that we follow God. Amen. And I love that word because the Greek term for equipping is katatismos. It's a bringing into a condition of fitness. And I want you to think about that. Some of you, anybody like to exercise? Let me see if you exercise. Half and half. Well, exercise, some of our kids, you guys are in sports. What is the purpose of getting fit? Better in your sport, right? So if you're a football player, if you're a cheerleader, if you're a volleyball player, you don't just show up and start playing. There's practice. There's training, sometimes 2 times a week, sometimes 3 times a week. But the purpose of that training is to perfect you so that you can be physically fit for the game. In the same way, when we come to the work of God, that's why we encourage you to come on Wednesday, come on Saturday, because this is your gym, if you will. This is where we're perfecting not your physical body, but your spiritual faith so that you can be stronger in the faith in Jesus Christ. Amen? O le isi ngā mea lang aalu e whaamalos tino mo I lato e whiawhia o gym e alu e whaamalos ilking e ke le alu aku laso e kasi si ngā sauli o kele o maso se kulau e se longa ia o le mea whaiso ke alu kai lua vai aso kai lua aso le vai aso. You keep doing it. It has to be consistent. Se koa leise masinga po se lua fukua e kau vavai aku ngā waka woso ifo maso au ka ngaka ngā le kasi ale aso ngā sauli ia hika e lengi maso ia e leise maso ngā le kasi ale aso ngā luai. Au me konga fai alu so exercise ai fa le leise kulou vava ai me le exercise ai so fa sanga size 2 e leise o nga a mo le me le exercise ai le sa laki vava ai fa le mau ai le soifua malolo ina aisa ia umi le ola e fa pe nga foi la le tato o langa fa le nganga e le ngo le kasi sia so ke sa we fa longa lupo le tua e ke sa ya so uma a so lulu a so tona ile a so sa ai sia langa laka o exercise muscle fa tua a mela nga e kasi la so sa wai ia nga laku le kila polo kasi al kuri pa Aisha, ela mai koa kasi kai mia masinga ko kasi kai se wen loku. Si ale mele ke sawa ya so mai finga lo kwal fe au la so lulu la sko ngai Aisha, ia exercise no fatu tua. Inga ye malo se ke al waku roi fafo ele fiu file ko sa. Ke va vai ku fe mai kus pa yo leon ai va vai ku ro ya o liul pus. Aisha, o ke kele masul fatu tua. Al se meo se le anga le Ekalesia e lengi maso fatutua. But you need practice, you need training. Bela na ai fa longo pe fa atu e ho pisa so ni fa fa la so lulu le o taua na langa le te ilo o le taua le lo sau ya so uma sau a maula va no kusa pe ke vai e la inga yo nga luenga fa malo se pe e ke sau ye ke lang nga sisi malo se fo
Langa lefa mai tu spai kako kele o tau matangata. A o le kaua whaale anganga. Me langa wha mai fo tu se apostolo Paulo wha mai o aupenga o mai whaonga. E leo ngi aupenga whaatino. Aupenga whaale anganga. E lua mei, e ki o wha mai kuspai e whaatu se Paulo. O luspai e whaatu se ila. O le pelu. O le pelu e ke mwhainga e alu atuaia. Whaatu i lalo le fili. Me langa whaatu i atu e sau i aso lulu. A ul kia i lo pelu whale. Langa lefo e filo le anganga le anga tonu i. Amen. O lo fa malo si foi, o fa ngalo ke fongi. Le se me o ye ke fa, me ke fala lave. Langa e fai halo ke fongi, ke e awo ting ting ting. Ya o le fai kalo kuspe, a o le va vai po langa text man. Si e fai ke fongi ma fala lave. Ale o li follow one notification someone commented on your yang alwo le ki o le comments mai lo post na fai. Ale fai ang kuspe ya. Alo so el comment. Si o menga fa malo se ko elele hanga ke fongi. Alo fa malo se ka ko ekalesia. Ambelo kuspaia. I e focus ai le upo le tua. Unge a vea ngisi me fai ma fala love. Say amen. Au mailo pelu awol ki el fale amen. Ala upo nga o le building. O le isi mele fe me ma ngai e upo fa nga le apostolo Paulo. Not only to build, the second one says that is to not equip, right? But to edify. To edify or to build. O fasa mo o le hati nae. Lalo mo lupo le hati nae. Ha? Fausia. Tu sa pe o se o pe o fa pe le la fai kako falsa. O kai mi mua le la maka nga fau le la kam fai e hati nae. It's that first time that you're building. Ile upule e lengi le faongai. It says okidomi, which is the act of building a building that will serve as a home. And so I love that idea because remember, ole isi vanga le Ekalesia po le Ekalesia, ole ainga lea tua. Ole whanau po le ainga lea tua. E mo I love ese ainga tato te o mai ai. Ai ao mai lo tato I lalo le whanel nei. E ta o tato ole ainga lea tua. So ole upuna le whamai ole fausia. O ele mawhailanga fausia tato ainga. Pe akako le o mai lalo le whanel nei. A whai o lo ngofo al whanel o me fia. Ele mawhainga fausia o e pole alma ngai lo maka mai I. Se ilunga e aile ese senga lo maka ma lo yai le whanel nei. Nengo I ke loa ke vava aia ko leisi ke fa malosi ke loa ele maka wa ele maka mai ai le lo tau. Kusanga o fefe au ale maka mai ai le la ngonga le feeling le la ngonga o tau. Nena fato I fata au le o mai fata sila ai ngale atua. E ngi se faila ku fala lave ai ngofo mai o le ai. A fain fala lave la me fai. E poto la. Le ainga. E fa penga foi la ka ko e fa fkai le atua le fala lave ka ko poko ai O nga renga le atua. Almele ia e ofo nga renga le atua e fiu e kauwala awe o mai. Almele fa malo si ate oto I fata ua le nga renga le atua. Ai ka ulol fala lave po fele mamau e su el pasi se lele ai. Ang al kamay sfulu ka la ko ke se sewil ka ko falsa misi ako. Fa mo nga renga le atua. Fa mo nga renga le atua. E ke mangwi hai ke le o fa se si mea. O ke fa yak wala nga lau nau. I mangwi al tato Ekalesia. O ke fia vava ailanga e lo le mangui o le atua tolu lana Ekalesia. O le isi nga awale fai loku kangaka o me mungi le kupu I. Ia I loa tangata le o le se me langa eske ngaka ia o le maalia ia pasi mai me o skou falsala le. Skou kama I fale le fai kou loku. Si e pei e fai mai lako kala e fa winga E pei a amu mai foi le pei ai longa yei me le kupu I. So pel kala le lenga fai atu ia nata nielu no al watu ia le isi so e fai loa tato mon mesia ai longa yei me le sa me nu le Israel E pei o le manatu vai na le vava ai mai tato. A mele tam fai atu ai e le ta ua le mele e ta ua le fai o le fina ngalo le tua. Pe fai pe fai lalo la au pe fai fafo o pauan mea ia ta ua le fina ngalo le tua. Ia maua tato le upu tatalo le au noa o le vaanga nai wha malosia tato ia alu ila ia vava ai mai tangata solo po le ale lai kiki o fale ese mka uki o me kupu I. Ke le fai aku sa vingo sa isi o le tu fai atu langa o me tutupu pe a fai tasi tato loto luma le tua. Some people think that we're not in the place where God can move, that God can do miracles, that God can do great things. I'm telling you, God is the same God. He has never changed yesterday, today, and forever. He is the same miracle working God that opened up the Red Sea, is the same God that you're serving today that can deal with your situation. But you need to trust Him. We need to have faith and we need to stand together as one. Say amen.
E le suia le tua. Le kua le nga vai luinga le sami ula le whenga inga tuai. O le atua lawa ngā tātou te au nei le aso ni. E leila se me whenka, au alanga whenka o tātou. Tātou wale whenga tāmia uma. Au le whenga fio le whatua tua. Just believe. Say amen. Le ala whamei o le whatua tua ina o tātou. O le ati na e ina. E ma neila le isi whai upu na lai lalo fo whamei a. Se ia tātou o atu. O i tātou umalava ma le lotonga tasi I le whaatua ma le iloa le lei o le alo le atua ina ia whai matangata matua ia o I le fua o le ua matua e tatau ma le tumu o keriso. Ue whaalongo iai. Le ingo le finangalo le atua e tauna tātou mātutua whaaleanganga. E le kaunga kako pepepea. I le whaalatanga. E iai e tatau e ki anga whapea o whangau leo tiura manoa e eija ia whapea. E wawinga o ko inga le. Panga whapea ku mau ia la eijle e le tupu. Aki alo e kongo le Ekalesia. E whapea ngā. E ika ngaka. E ilawe mātutua mai whafo. Ai le whaatama ni mi I amuro. Le whaatama ni mi I la tau whatua tua. O te ia whalonga la langa. Leo se upol tuspa ia whamei. O le whinangalo le atua. E te tau ona mātutua. Mātutua whaaleanganga. A whaafela na mātutua whaaleanganga. Sau la tuspa ia. Sau te talo. Whai tau lau tuspa ia. Te talo I le au noa. Say amen. Si e man o le whinangalo le atua le kako pepepe umaya. E kaunga mako kua whaaleanganga tātou. Tauna tātou o se tūlanga ia vi ia I le atua. Langa le mea na ia tātou mātutua whaaleanganga. Ina tātou atu ea. Tala I tala lei. Whailo atu ma whaile whinangalo le atua. Ia o aise tangata e alo e kulinga I whape tiura manoa o e ka lai tala lei. Ia nei se mei loa. Loa whai. E lei foi, e lei manina foi, e lei matala mai ia la tau tala. E lei la savali o mea whapena. E lei ato ato foi ma whaulanga lea. They're still babies. A iei le taimi mātutua, I taimi la na whapelo Yesu o atu le whainga luenga le tua. E vei kuspa ia, lei se mea kuspa ia ngā winga I se kangaka se pepe alu whainga luenga le tua. Ei se mea. Tangata wa mātutua, tangata wa iloa, tangata wa aoina, tangata wa whaopenga ina, tangata wa whausia ina, lato whatuatua, ina I o atu tala I tala leo Yesu. Ai whaafela na whausia, lua mea na whemei ei. Ore oio la ngā muamua, ia loto ngatasi I le whaa tuatua. Te lolo ta talo ale tato Ekalesia. Le winga upu leo le loto ngatasi le whaa tuatua, e leo le loto ngatasi, e mela tato loto ngatasi. O le winga upu leo, ia tasi umatato I le level whaa tuatua. A whapeo le level sfulu whaa taitainga, a whapeo level sfulu leo a iai le whaifi au, o le Ekalesia, tau whona iai le level a sfulu. A leo level sfulu, a leo level iwa leisi, level kasi leisi, level lima, a whamea, ina ia ho umatato le tumtumu le ia ke miso Yesu, the measure that is in Jesus Christ. That means that our level of faith needs to be one. Ia tasi umatato I le whatuatua. Le anu talo tasi umatato I le whatuatua. Le ia le whapea ia atotua tātou, lang le whametus pe ia le atotua. Au le tasi I whatuatua, o le tasi o tātou taltonunga I le upo le atua, o le tasi tātou taltonunga I awa onga le atua, tasi o tātou mawhauwhau le temi tātou vivi iai, tasi o tātou mawhauwhau temi whaiwhai tātou mea whatasi o tātou banquet, o events e whai o tapenanga whanua, o mea uma, e tasi umatato mawhauwhau e ale le whatuatua ma le upo le atua, ma waile file mu e whai mea mal file mu, ma waile fia whai mea mal fia, ma waile ono sai, ma waile wha pale, ma waile alofa moni le tasi, le whamai, o le level nai tau no o le Ekalesia. Lenga lei se mele lei o le o mai le Ekalesia, e se lusi le Ekalesia o le fusu mamisa. A o tangata pa ia. Nanga lopu le tangata pa ia, e leo se upo ke iako ni aku langa le te tolu le atua, o le Ekalesia, e te tau ona tumu I tangata pa ia. Tangata ua wha pa ia ina la tau o langa. Nanga e vai whaitau I fo isi mauna I lalo I fo a umalo mauin whaitau tātou. A mata lonta no apostolo Paulo, ia tō ese le tangata tuai. Aua ke ofu iso. Wa liska ngaka e ko ese le kaime sa o lasa, ai ko alu ofu ai lasa mafura, solua, soluna, skofi. Kusala ia ilanga henga ile ofu nga. Awole mko ko ese masumu lafi. Awol ko nga ngai, awol ko shimna o yai. Ole to ese nga ia kwaku ese. Awol kai kau kongolo ka vale. Mai saula ia loko e fia ko alu sai kia e kongolo ka vale langa la ke faina alu ile o langa ko ai. Al kangaka wa tasi fatu to Ekalesia nei
e sui longa kaukala. E le koe kaukala i to i lalo. E kaukala le manmalo. E le koe kaukala le whaavai. E kaukala le whaamalosi. Si e sui langa ia, langa lewa kasi le levo loto nga tasi tato i le whaatua e tasi. E whaapena fo ia whainga tato e vanga, E aita, fo ita ni tato fia hai. A ia tato leo hina tato, amen? Ia tato I loa, make sure there are boundaries that we don't cross, that we make sure we keep. Langa, pole al kako fia. E aia kaka kinga, langa loko mea kako whai. E le kau mai a ngole aka, ai le no pole ko ika. A me langa, I whai te tato, o le whautautanga I whai e mea oma. Ai pe o tama whainga langa, o le o fōlinga I o le ainga le tua. E fia whaatasi. Ao mai e whai ngā luenga, e o mai uma. E le kūli se vanga, o mai li se vanga. O mea uma e whai o fōlinga ngā le ainga le tua e mawhuta, ua loto ngā tasi I le wha tuatua. Who have come into the what? The unity of the faith. Because there has to be, ke lo o lisi le mea ka ua lavo le unity. Langa a e sia I tātou e le loto ngā tasi tātou, e lengi mea mwhainga ko whaia. O le loto ngā tasi ma whaina whaia mea ua. O le ngalo ia le olo le papelu le whameitu spa ia whamea, wawa ai mai le atua, so le watasi lato loto. Whamea lo le kala le atua, whamea, a kako ule o ka whia mea lea, e iwanga ka uu mele fi nga oila wenga le. Le ungo whamkalanga le atua, o le mea maka ukia mwhai e se potopotonga posto telu tangata pe atasi lato loto. E uila se se lako mele whai, ai ongo le kasi o lako loko, le laka wu, le lau whako I kala le akua, kako o I ka hawha, whenka hawhia le atua. Fa ese nganga. Sui nganga. Ngai ngale la le mau e kako ia nganga senga, nganga Samoa, nganga umai le mau nge. Leo ke le lopo ngai ngā pane. Ai peo le mea nganga whao ngai le tua aise alanga leo whao ai mai le tua whene watasi lato loto. Si o le pawanga o se Ekalesia pe akasi lako loto. So se mea ko ke o whai, oka, e maka ukia, e le lei, aise langa kako ke le whai ni mea mongi ka ngaka tato te whai a mo le tua mlona whina ngalo. Le isi mea ngā whamea, e le ngatala ona ia mawala loto na tasi I whatua tua lua whamea, ma ia I loa le lei o le alo o lea, o le kako vision, right? E le o le kako vision na. Le kako vision, ina ia I loa Yesu, ma wha I loa atu Yesu I le lalo lani atoa. A le whamei, ina ia I loa le lei, le alo le atua. Nanga peon tam whai atu ai, o Yesu aia o le ao le Ekalesia. O Yesu na maliu mo le Ekalesia. Awa lavange ko whaalongo skanga ka whape o lau Ekalesia. Ngai fsili ai, ngai maliu mo le Ekalesia le ai. O Yesu le nga whaamalingi longa koko mo le Ekalesia. Mea langa awange whape mai skanga ka o langa Ekalesia. O le Ekalesia a Yesu Keriso. It is the Church of Jesus Christ, not a man or a human being. We have to be careful because some humans are now starting to establish their own church, putting their names under it, calling it theirs. No, the church was never meant for men. In fact, you ask them, did you die for the church? No, Jesus died for the church. That's why the church belongs to Jesus Christ. Eleo se Ekalesia se tangata. Eleo se Ekalesia se ainga. Eleo se Ekalesia se nu. O le Ekalesia Yesu Keriso. Ia langa ia tato o le tuspa ia langa la onga tuspa ia le whamea o Keriso o io le ulo le Ekalesia le whamea ina ia whaima tangata matua ia o le fua whawhena fua le tato matua whale anganga e fua nganga ia I whatau ia Yesu Keriso. We measure, Jesus is the standard. If you want to figure out how much faith you need, how you need to look like Jesus. How are you to look like Jesus? Well, what is our theme this year? Abide. Whawhen tato fōlinga ia Yesu, ia tato wa, tu mau ia Yesu. O ko angalal ku mau, le la vava ayaku, le koe vava ayaku, o e vava ayaku, o fōlinga o Yesu. A whai vava ayaku, lo ko lua fōlinga lava oe, ia mea ngai ko ke misa ia sa uma. Ai kaunga fōlinga mai Yesu I tani uma. So se mea ke alu iai, so se mea ke o le whale ainga ke ai o whea lawana mea ia whaali winga o Yesu Keriso. Au le whaalia le winga tuai. Ai o alanga whaali so le winga tuai, lang peo tam whai atu, ngai ke ulo ofu alo ofu ai lo whale. O isi me ke le ko mau I le atua.
Al whamalosi lea, o oe maulanga pe on tampai atu, po le ala o kaumwhai aku, o ke le alu I kulu mo le atua mo oe. Paula wala o kiu ke I o whaiwhi au, whamalosi. Fausia il whatuatua, whamalosi, loto tele, ono sai, a o a atu lupo le atua, au filfilinga, ngai ate oe. A whaila ki fia manguia, usista ilu po le atua. E lenga lo usista il whaalongo, o le ana iai, ia whai. Nang o le ki ngā le whamanguia ngai, isi ngā ka whamaisa, o lewa, ia langa ngā ke le whai se mea. Kau ngā whaanga ioi, o le whatuatua e leise ngā luenga o le whatuatua. Mate. Faith without works is dead. Faith needs work. Faith needs to grow. E ta tau na yaini ngā luenga o le whatuatua, e tau fwoi o na matua whaaleanganga tātou. Say amen. O le au ngāla leo le Ekalesia o le whausia o tātou, le ngata I lea ina e tātou iloa atili le atua. And then I love that because it says in Philippians 3:12-14, not that I have already attained or am already perfected. Listen to that. That's what Paul is saying. Paul is saying not that I am perfect, not that I know it all, right? But he says, but I press on that I may lay hold of that for which Christ Jesus has also laid hold of me. Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead. I press towards the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. This is what Paul is saying. He says, it's not that I know it all. It's not that I've arrived. It's not that I'm perfect, but I know what I'm heading towards. And it doesn't hurt to know where you're going. And that's what he's saying. I know what I'm doing. He says, forgetting everything that's behind me. Now, a lot of times we say, is it the past? No, do you know what he's saying when he's saying to forget everything that's behind me? He's saying not only your past, but he says all of your accolades and your awards and your degrees and all of the things you earned in school, all of your achievements. He's saying, I set all of that aside as rubbish. Why? Because I found something more valuable, and his name is Jesus. Whaangalo uma meo tōna, ina te whaitau al Filipi lona mtau patolu, sulua sulfafa mai, e lepe se iwa o maua nei, po o ato atoa ona lei nei, tusa lefe mai l'apostolo, au ke le whape aku o maua, ke le whape fo o ato atoa, langa lama l'apostolo Paulo, e o fo ia te ia, e le ato atoa e luma o le atua. E whamea, ai o te tau sisi atu pea, pe mawhai ona o maua o le mea na maua ia o e ke riso Yesu, le au soe, o te le manatu o maua, a o le mea tasi o te whaia, o te whaangalo I mea o tuanai, o te mamoe puno wa I fo I mea o le lumanai, o te tau sisi atu I le whailonga, ia maua I le tauina walauina ia o mailunga, e le atua ia Yesu ke riso. O whaalongo le tana l'apostolo. Whame e ui lava o ke le ato ato, ke le whapea ko fo ke lei, o sa o ami o tonu le ai o le mele tam whai atua, whame whaangalo lea, mea o tuanai. Mea o tuanai, o ala mea o tuanai. E le ngalalai mea na tutupu I lo o langa tuai, whaangalo fo I le kele o degrees nga e a onga ai, whaangalo lo poto lo atamai lo malosi, ai a vava ai a Yesu ke riso, o ia le lea, whamai, o ia le tato te ngālu lue ai, ina ia tino mai totonu iai tatou. Mea lana whamai tus pai, au ke mika I lo poto. Awala mita I lo malosi. Awala mita I telo oa. A tasi mita iai. Ia e mita I lo I loa le leo le atua. Mea langa whaku ia ke, awa te manatu whaatau waa ia te oi. Paual mea, whangalo mea nga. Whangalo po le ale mawalungo lo suafa e kongu ko a inga, whangalo. Langa lefa mai kuspa ia, e o whai ngā suafa, ke le mawalo la whaakanga. Leo le whaavau, ngā le suafa Yesu ke riso. Po le ale ke leo lo position I lo ngā luenga. E le whaapea leanga. Ai awange I mga ko whaapea. Wasili lo position. Wasili ai foi. Oi, whaalongo kalo apostolo Paulo. Whamea, o ke le mga kua o maua. Ke le whaapea ko foi wau ato atoa. A o lau wau aia tau mawhainga. Ia au nau matau whetuli ilea. Il mea le fina ngalo ilea tua. E lana atato o mai whai ngā luenga lea tua. Whaangalo o me tuai. E le koe whao ngā foi ingi degrees. Mangi o doctor. Mangi le whapenga. Ke ulo takte whaelo ngā ruenga. Ai asau whai ngā ruenga lea tua. Wala aval takte lo ngoi le nganga pa ia. Amen. Wala nganga pa ia ngā lua e mafsosani atua i atua i whainga ngā ruenga lea tua. Ia, mal mea mulmuli leo te lo leo a toi latel le whai unga tatou fo tus pa ia.
Tel tatou vavaai fai upu sulfa suluono faamolmole lava sulfa se o sulmaleono Efeso lava le fa tatou fai tau ai faamolmole sulfa se o sulmaleono ia ina ia le toe tamani hii tatou o loo felafoaina e pei o ke au ma feaveaina i matangi uma lava o mataupu i le pepelo o tangata i tonga fiti le anga ua saunia e faasia aia mio faamaoni le alofa ia tutupu i tatou ia te ia i nia uma o le ulu lava o ia fo'i o Keriso e mai a te ia ona tupu o le tino uma lava o lo fatu tawina mo faso ina i ua uma lava e fesoso ani ia e tusa ma le maluenga i le fu o le tutino te tasi ia ihu ina ati na ele tino e ia Amen. Na whemea, e mai a te ia o na tupu o le tino uma lava. O ia, Yesu Keriso. Mele tam whai atua, e o fwela le tatou tu mau le vini. E le oskako ngā luenga kam whai e fosi mai le fua mai ni fua. Paua le mea, tu mau. Wa lava Yesu Keriso, o lo tu mau lea, o lo maftanga whapitoa ma Yesu, o lo whaia pe o lo maftanga lea, o lava Yesu Keriso na te ngalua i tonu i ate oe, e whaatupu mai ei fua, i le fua tatou whaitau i, o lea o ngāle Ekalesia, whamea, e tama whaifo ia ina ia tupu ai le tino uma lava. Lea le tino leo Yesu Keriso, te masaina whaalonga o lisi lea taunga le Ekalesia, o le tino o Keriso. Ai vava ai mai lai lau tino langa lefa mai lis fai upuna e sunga mai o Keriso o io lea o le ulu lava ia o le ulu lea o le tino se tu lou lava a le ise ulu al tino e le ise o ngal tino se tu lou lava a vava ese le ulu se tu lou mal tino e ngal ferfu wa al tino a le ko ise o nga langa o ile ulu se tu lou o ile ia ile se tu lou lava le fai ai ma mea uma e fa nga yoi e uma va ngol tino le la fa tusa e Paulo fa mai o le Ekalesia o le tino o Yesu Keriso o io le ulo le tino lea o ia fo ile na te fa tonu ina na te fa tupu ina mea uma ile tino o le Keriso so le winga la se famtalanga o mea uma tato te faia langa e lista nga te fa pea o le Ekalesia pe o se it's like a pyramid e pe o se company ai alu se pisnisi po se company piko ai lungo el company o ai o pule malol pule so olo masui o pule ia malol sui o pule ia so olo mai ma au fainga luenga se o ai vaenga ia piko ilano o isila kanga kai mga ko fa pengale Ekalesia o fai au le piko ilunga so ai ia ma au fainga luenga so ai ia ma inga taita ia ma kanga ko members ia ma non members ai le fa penale va ai l'apostolo Paulo e le fa pena fa mai e fa tusa le Ekalesia ile tino ai va ai mai lai lau tino se fa nga ia e ai lima e ai vai e ai me ese ai ngalu lue fa atasi me o ma ile me fina ngalu ai ulu e fa pena fo ila le tino Keriso ele ngofo ale si vai ngala o ki a kongo fa ile me fina oi ngofo la o fa ila ko me ngofo le va ngale Ekalesia pule la ko le ai a fa o Yesu le ulu le Ekalesia o ia le fa tonu mai ia me fa ile ki a kongo fa ile o fa ile fa fe au e o ai fa fe au ele fa pe o maulunga fa fe au no o Yesu ai maulunga e fa longo mo si sky foi fai fe au ya Yesu pe nga foi tato e laila se fa tulanga fa pe sili le no e tasi uma tato e nga lu e fa tasi tato mo le fina ngalo le tua ai le fe mai o Yesu le ki o Yesu o ia le na te fa tupu ina e tofu tato ma me alofa ese tato me alofa fa le nganga say amen alo sili la o e fa nga ina na me alofa mo le inga le tua a sau ki a kongo e failang ngaluenga ki a kongo mo fin ngalo le tua a sau le o e failang ngaluenga a sau le worship team failang ngaluenga a sau le mafkanga ki nga failang ngaluenga e kofu mata toma me alofa ese a tau tala nganga ese le kangaka ku ai pio langa me alofa nga ai ngalo lue mo le fin ngalo le tua ai awala al kuskusi le mafapea la le wole fai meno langa ya o ile ulo le Ekalesia o Yesu Keriso le winga se famtalanga a fai fa tono ma Yesu ai le usu sky ka ko o Yesu foi nga ki fa masingo inga kanga e awal ka ko popole fu va ai la le fai nga wenga la le o fai nga wenga le kanga ka ko nga lue puno wa il me nga vala o ile tu e
Fai lava le mea ngau fina ngalo ile tu langa le fa meka langa ele ma fai anga fai mai langa le tata lo fa meka tu sia ele mo ka mito na su ele ma fa fa pe ku lima vai ele nga oi ele fa fa pe mai le vai le isu ele nga oi ya le se isu fa feng song song le ngi vai fa feng sa vali le ngi lima fa feng fa ngal wenga si aya nga uma me yultino ina ia fa tino il mele fi nga oi le ulu e fa pe na fo ina le Ekalesia e ngā lulu e o mata tau a whai o isi o whai malima o isi o whai mawai o ala wana mea wala au ina ile tue oe ia ngā lulu e whatasi ma Yesu stai ia Yesu ke wiso o ia o le ao le Ekalesia ia maua lunga le vi inga o le tue mea o mata tau te whai mea ngau ke whai keke au nge kako whape anga le aia ke wha longo lo se leo whape ngā ia o le angala ngā lai whai ngā luenga mo ia ai leo mo le tua o le isi mea, au le mea fia manga o fua o le mea lofa liska ngaka. Ke wha maa losi a ke au a ke fia manga o fua le mea lofa liska ngaka. Langa i tofu u mata tau ma mea lofa, say amen. O le mea lofa lau whanga ui o whakangi o te mame tesi e kua. A mele tam whai atua ia whai lava lau o le mea lofa. Au a e ke fia manga o lo langa e mea ngai kupu whapenga. Au le whape o e loa o se mea ngai whape le kaunga o le whaifi au. Ke le kangaka ia le kaunga whaifi au le whaifi au. Ke leo whai ako skala wha maulunga. Leo ke alu le upo le atua. Ia kako whai keke iai. O le wala au e sau mai a Yesu. A leo le ngofu ha o e whapea. Pe ia au ulangonga kaunga u whaifi au. A e sil musa le wha maungi me whai le Ekalesia. Si ia kako whai keke me whapenga. E kaukala ngā luenga. E kaukala whaifua. E ke wawa ea kusela o le kuspa ia whamea. O le la au e le engi fua. E leisi o ngā o ngā. Ai si musa ila au ia lengi fua e o fia fai fia ma apostolon perfecta. Mele kam fai akwai ia kako fai keke me foi le ka sia. Au ngia se ola le o mo fa ko o fai ngalwenga. A fai e saul wala au le tu e fai o ma fai fia au. E fai lo mai le tu e fai fia au. Ma fai ngo kala ngola ia ma fai akula ia alu ko ka kala po se me mai le tu a fai o se me mai le tu ola ngalwenga nga o sui va ai ma le tu e so soani ate o lang kelefi ngao e ku aku oi ai le o sau wala au. A mele tam fai, ia tato fai tete. E leo tato uma fai fiau. E leo tato uma o ao. E leo tato uma o ki a kongo. E leo kako uma kanga ka pese. Yo pe manga yo leo ngai nga, ai kuai pea. Wa lava Yesu e fai longa fina ngalo. Ai au foi leisi ko, au ni aver melem papea. Leila se me au la fai, le ngole oke mai so fai. No, e ai lo vala au. Ai ke lo mele on fala velavi. E ke leo kangaka, e o e kuli le wala au, au le ko o kuli lo mau Yesu, o ie ono le wala au. Si e ke ko o kuli lo mau Yesu, o Yesu le ono le Ekalesia, lenga whai kau o ia na te tuina mai, ia apostolo, e ke ko o kuli lo ia Yesu, le whai mai, e whai lo o mau Yesu, o Yesu le na te whai lo atu. Lana whaasino manga i lovo langa. Ai awa ki whaapeke i lo se mea, pea lesi o mafkanga ma Yesu. Ngai saula ia fa make fia fa au fia le ai laiso mafkanga ma Yesu. If you want to know your calling, stop chasing the calling, but go before the one who called you. But you have a calling at the same time. Awa foi ke fa pala ai le Ekalesia ko fu mata to mal wala au. A fa yo lo wa wala au le ke falsa se ma ko ke falsa. A fa yo le moanga le wa pa wa nga se ma ko mo fa mau. Awa mo le si afa e ko le si afa se alu akoa. Afa yo le vali o le pa. Ia awal vali nga uluma o ai ko I. Vali uma. See, put your heart into it, but don't because oh, I'm too good. I'm a pastor. I can't touch that. No, that's wrong. We're all workers of the Lord. A title is just a title, but at the end of the day, no one is greater than his master. O kofia nga o kulanga au kako uma kanga lulu mo finga lo le tua. So me langa te fa malo si e tatou o le isi lea o ngā le Ekalesia mua ina ia whai tatou ma agency o atu tala i tala lei lua o ia tatou o mai awatu ua leo poto whaatasi ai o mai li whaatasi wha malosi leisi au le board nei e whausia i tatou whaatuatua ma whaupenga ina i tatou pe whaatoatua ina tatou
awa ngā luenga le lei uma. Le whamel kuspaia, wa uma na saunia ana mua I le tua. E ka umai I, o le vanga iai le plana le tua mo oi. You may feel like this is new to you, but it's not new to God. God knew the day and the hour that you would be here and at this church. He already knew. Why? Because you are His masterpiece, and as His masterpiece, He has prepared you for work that He has established from the beginning of time. And I love that because that tells you that God doesn't do accidents. E tau mai ngai ngā, e lea tua, e le ngalu, e lea o se eskengi se isi o tātou. E le whaafua se il tātou iai taimi nei, le aso nei, tātou lo loto fo I le aso nei, o tātou mafuta fo I nei po, e le o se eskengi o mea o levanga sila fia le tua. E whaula iai tātou, e le iloe tātou, a o levanga sila fia le tua. Ngā luenga na tāpena I le tua ana mua, mo oe mau. E winga I loa le tua tātou le na ngā lue whauwhale leo. E le iloe kākou, ia le, o levanga iloe le tua. Pawala mea, muli, usustai, whai, ngā lue, say amen. File mo fai ngā luenga, say amen. Leo lo tua oi fai file mo mga lue. Fe mawhai Our calling is to mature in the faith, say amen. Ia tātou tangata mātutua, I le whātuatua, o launa ati talo mo tātou Ekalesia, whaamalosi la ia. Whaamalosi ngā luenga le tua, leo seisi le kako mai au ngai ai, amen. O le ngā luenga le tua. Ai o tātou ang tuspaia na neipo, te lola whai u il tātou ang tuspaia le ua. Lima te ai tātou taimi ia, ai le ia le over le kuspaia Amen. Ia, malola whaamalosi tātou Ekalesia neipo, ia whaamanuia tele le atua. Thank you for all of you who are watching live this evening. We pray that the word of God will be a blessing to you. Ia o ngā upo le tua e whaima soswani. Ia pen whaalonglongoi o le whausia o tātou o langa whaatua tua. Ia tō angala ia. Whialawan meanga ke mata iai. Whial me ke loku ai. Ko anga loku. Halu leong tuspa ia. Halu whono talo. Halu mea umai whailau Ekalesia. Nangole singa o ngā tātou poto whaatasi e whausia i tātou whaatua tua. Whaupenga ina I fo I tātou mo ngā luenga le lei uma ua umana saunia I le tua mo oi mau aia whamanuia le tua I auto uma. God bless you. We'll see you again next time. Prayer meeting at 6:30 this Saturday. In the name of Jesus, amen. Yeah.